Ӏарафатехь деш долу доӀа. Пайхамара, Делера къинхетам, маршалла хуьлда цунна, аьлла: «Уггар дика доӀа Ӏарафатехь дина доӀа ду». Ткъа ас а, соьл хьалхара пайхамарша а аьлла уггар диканиг хӀара ду: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. АллахӀ воцург кхин Дела вац, цхьаъ ву Иза, накъост а вац Цуьнан, паччахьалла а Цуьнан ду, хастам Цунна бу, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву Иза.